Cześć, witam Was gorąco w mojej kuchni. Ciasto Snickers. Receptur na to ciasto jest całe mnóstwo. Moja autorska propozycja dosyć prosta do przygotowania, dlatego że jest to ciasto, które przygotujecie bez miksera. Wystarczy wszystko wymieszać praktycznie łyżką. Ciasto, które nawiązuje smakowo do słynnego batonika. Spód i wierzch to czekoladowa warstwa wyrastająca na proszku do pieczenia. Z kolei środek to jest masa z serka mascarpone wymieszanego z masłem orzechowym, a oprócz tego kajmak i prażone, niesolone orzeszki ziemne, a całość polana polewą z roztopionej w kąpieli wodnej mlecznej czekolady. Ciasto jest bardzo smaczne, ten słodki, dosyć mocny smak jest przełamany przez mniej posłodzoną niż klasycznie warstwę czekoladową. Myślę, że przypadnie Wam wszystkim do gustu, zwłaszcza jeśli lubicie batoniki i jeśli lubicie smak orzeszków ziemnych oraz czekolady. Ciekawa jestem, czy w ten sposób je przygotujecie, czy na przykład upieczecie w mniejszej, kwadratowej foremce i przekroicie na 3 części i jeszcze zastosujecie jedną warstwę przez środek, która oddzieli ten kajmak od masy mascarpone. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wyszło, która wersja, jak smakowało, a teraz zobaczcie krok po kroku, jak ciasto Snickers przygotować. Przygotowanie zacznę od upieczenia ciasta, które będzie spodem i wierzchem. Suche składniki trzeba wymieszać osobno, tak samo jak w przypadku przepisu na muffiny. Dodam jeszcze sobie, bo mam tutaj już przesianą mąkę i kakao. Dodam sobie jeszcze cukier i proszek do pieczenia. I teraz trzeba jeszcze dodać składniki mokre, a całość miesza się łyżką, dlatego że to jest ciasto, które nie wymaga jego przygotowania posiadania miksera. Składniki mokre, czyli jogurt, to może być też maślanka albo mleko krowie czy mleko roślinne. Ciasto będzie bardziej takie ciężkie i wilgotne, kiedy dodacie jogurt, a bardziej suche, kiedy dodacie takie bardziej po prostu puszyste, kiedy dodacie mleko, a można też dodać na przykład wodę. Do tego olej. I jeszcze oczywiście jajka, jeśli nie macie pewności co ich świeżości, to trzeba oczywiście rozbić osobno, na przykład do szklanki, dopiero wtedy dodawać do ciasta. Za moimi plecami rozgrzewa się piekarnik. Czas mieszania składników, czyli tych wszystkich czynności związanych z przesiewaniem i z przelewaniem, jest równy czasowi nagrzewania piekarnika 180 stopni Celsjusza góra-dół albo termoobieg i 160. To trzeba teraz wymieszać szybko łyżką na gładką masę. Ciasto trzeba oczywiście rozprowadzić równo po całym dnie blaszki. I do piekarnika na około 20-25 minut. Ciasto po upieczeniu od razu wyjęłam z piekarnika, wyrównałam nożem powierzchnię, bo troszeczkę szybko i niedokładnie rozsmarowałam, dlatego w niektórych miejscach wyrosło trochę wyższe. Przekroiłam też na pół, tak żeby za chwilkę po przełożeniu kremem móc jedną warstwę nałożyć na drugą. Krem trzeba przygotować z serka mascarpone. Serek mascarpone po prostu jest potrzebny do wymieszania razem z masłem orzechowym. Masło orzechowe albo takie bez cukru i bez soli, albo klasyczne, naturalne, albo coś ekstra, masło orzechowe z dodatkiem kawałków takiej chrupiącej, delikatnej czekolady. Ja wybiorę sobie masło naturalne, a jeszcze oprócz tego do smaku, bo każde masło ma inny stopień słodyczy, można dodać cukier puder. Prosty do przygotowania krem o smaku orzeszków ziemnych. Wystarczy wymieszać łyżeczką dokładnie, tak żeby oba składniki, czyli mascarpone i masło orzechowe, dobrze się połączyły. I teraz, kiedy krem mam już gotowy, ja nie dosładzałam, można nałożyć go na połowę przekrojonego wcześniej ciasta. Krem trzeba równo rozsmarować, tak żeby potem na wierzch jeszcze można było wyłożyć mieszankę kajmaku i orzeszków ziemnych. Krem oczywiście pyszny. To teraz kajmak i orzeszki ziemne. Wszystko razem trzeba wymieszać. Pamiętajcie, żeby wykorzystać orzeszki ziemne prażone, niesolone.
I teraz taką masę można wyłożyć, bardzo oczywiście delikatnie, bo krem mascarpone jest jeszcze taki troszeczkę miękki, zwłaszcza, że dzisiaj jest naprawdę gorąco. I całość znowu równo trzeba rozprowadzić po całej powierzchni. I teraz całość trzeba przykryć drugą warstwą ciasta. I teraz na to od razu jeszcze można by było wylać polewę z mlecznej czekolady rozpuszczonej w kąpieli wodnej, ale ponieważ jest tak strasznie gorąco, ja się boję, że te kremy mi po prostu zaraz popłyną, więc od razu teraz wstawię to ciasto na 3 godziny do lodówki, a dopiero potem na sam koniec poleję polewę, która i tak szybko zastyga. Wczoraj był okropny uwał do tego ciasta, zdecydowałam się zostawić w lodówce na całą noc. Krem stężał i jest już teraz twardszy. W kąpieli wodnej albo w mikrofalówce, tak jak w moim przypadku, można rozpuścić czekoladę. Ja ją jeszcze teraz muszę wymieszać i polać po wierzchu ciasta, a potem odstawić jeszcze na kilkanaście minut do lodówki, żeby polewa zastygła. Polewę w miarę możliwości trzeba rozprowadzać szybko, bo taka z mlecznej czekolady, bez żadnych dodatków, bardzo szybko zastyga. I oto moje ciasto Snickers gotowe. Ciekawa jestem, jak Wam się uda. Zapraszam Was serdecznie na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych i do zobaczenia w kolejnych filmach.